La Llorona del río Magdalena. En un pequeño pueblo a orillas del majestuoso río Magdalena, circulaban historias antiguas sobre una mujer que había perdido a sus hijos en trágicas circunstancias. Se decía que cada noche, al caer el sol, su lamento resonaba entre las aguas del río. Su voz era un eco de tristeza que helaba la sangre de quienes la escuchaban. Carmen, una joven del pueblo, siempre había ignorado estas leyendas. Ella creía que eran solo historias para asustar a los niños y mantenerlos alejados de las orillas del río. Una noche, intrigada por las habladurías, decidió acercarse al agua. La luna llena iluminaba el paisaje y las sombras danzaban a su alrededor. De repente, el viento se levantó y trajo consigo un lamento desgarrador. ¡Ay, mis hijos! ¿Dónde están mis hijos? Carmen sintió un escalofrío recorrer su espalda, pero la curiosidad la llevó a seguir el sonido. Se acercó más al río y allí vio a una mujer vestida de blanco, cuyo rostro estaba cubierto por un velo. Sus ojos, sin embargo, brillaban con una tristeza infinita. ¿Por qué lloras?, preguntó Carmen, aunque sentía que su voz temblaba de miedo. La mujer se volvió hacia ella, y aunque su rostro era una sombra, Carmen pudo ver la desesperación en sus ojos. He perdido a mis hijos en el agua. Buscan ayuda, pero nadie les escucha, respondió la mujer con una voz mezcla de angustia y dulzura. Carmen, sintiendo un impulso de compasión, se inclinó hacia ella. ¿Cómo puedo ayudarte?, preguntó. La mujer extendió su mano y en ese instante, un torrente de imágenes la abrumó. Risas de niños, juegos en la orilla y finalmente, el horror de una tormenta que los había arrastrado al río. Carmen, con el corazón latiendo desbocado, comprendió que la mujer era la Llorona, un espíritu condenado a vagar eternamente buscando a sus hijos. Tu voz puede llamarlos de regreso, dijo la mujer, sus ojos ahora brillando con una tenue esperanza. Carmen temió lo que podría desatar con ese acto, pero el dolor de una madre perdida era más poderoso que su miedo. Se acercó al borde del río y comenzó a llamar a los niños con un canto suave y melancólico, uno que evocaba la alegría de la niñez que había visto en las visiones de la mujer. El río comenzó a agitarse. Las aguas se levantaron y de la espuma emergieron figuras difusas, pequeñas risas resonando entre los murmullos del agua. Carmen sintió que su corazón se encogía al verlas. Sin embargo, antes de que pudiera comprender lo que estaba sucediendo, los niños comenzaron a desvanecerse en el aire, llevados por la corriente. La Llorona soltó un grito desgarrador que resonó en toda la noche, y en un instante se desvaneció junto con sus hijos, dejando a Carmen sola en la orilla, temblando de miedo y tristeza. Desde esa noche, el lamento de la Llorona continuó escuchándose en el pueblo, pero en el fondo de su ser, Carmen sabía que había hecho lo correcto. El río había recuperado a sus hijos, aunque el precio era su propia felicidad. A veces, en noches de luna llena, los habitantes del pueblo aún escuchan el canto de Carmen, un eco que se entrelaza con el lamento de la Llorona, recordándoles que hay historias que nunca se deben olvidar.